Singing contest naman mga tugang, tulong mga nasyon. Pilipinas, Hapon, tsaka Amerika. Ayun, pero may magkaralaban yan eh. Requirements para manggana ka, dapat mapatirindog mo gabos, standing ovation. Mapatindog mo gabos, mga horado, pati audience. Inot daang kumanta, so Amerikano mga tugang, kantaan daan ni mga pang Whitney Houston na mga pyesa. Anto minindog da mga panggaan na audience lilima-lima sana. So mga parientes kan Amerikano. Oy, pigbu ito kan mga audience karong daog na ngayon ni. Daog na ngayon ni. Sumunod naman na kumanta sa singing contest so Hapon. Kantaan daanin mga pang Mariah Carey daan ng mga pyesa, mga halangkaon man talaga ang pyesa. Ang tuminindog da sa audience kabanga. Kabanga ang tuminindog ay dikit-dikitan maubos, tagilidig di ang Pilipino. Sabi kan mga ibang audience, gana na ngayang Hapon, tuminindog ngaya so kabanga kang audience, standing ovation ngayon, nagparalakpakan pa. Daog na ngayon, paulian na ngayang Pilipinong contestant, anta daw Anday in the Arab, ang contestant doon, Bicolano, may secret weapon ito. Apodo na da kang Master of Ceremony. Ladies and gentlemen, please welcome the third contestant. From the Philippines, ang humamon ng Bicol. Pakantao na da so Pilipino mga tugang. Kunyang pasana, primerong nota pasana kang kanta. Ha? Primerong nota pasana kang kanta. Ay nagtirindugang gabos na audience. Pati limang mga horado nagtirindugan. Sabi ko sa sarong horado, it's a yes for me. Primerong nota pasana. Gana na. Ikaw daw kanta ang kalupang hinirang, tirindugan gabos talaga.